Nadanon tayo manen kabsat iti panagkakadwa tayo. Iti daytoy nga gundaway tapno ripaswen tayo kabsat ti inadal tayo nga Sabbath school lesson tayo itatang alawas. Ket iti panagkakadwa tayo ket may nga pamaneknek nga dagiti karkararag tayo ket dengdenggen ni Apo Dios sungsongbatan na. Ta daytoy nga aramidin tayo ket may kakabsat nga gundaway nga agkakadwa tayo. May samuten nga digiti kakadwa tayo, adda digiti papastor, adda digiti elders, adda digiti Sabbath school teachers, ket agkakadwa tayo tapno intuno bigat iti panangyadal tayo kakabsat iti pagleksyonan tayo, ket adda iti maibingay tayo nga kapanunutan nga naggapuken ni Apo Dios. Agyaman tayo kakabsat agsipud ta, daytoy nga nanumo nga programa tayo, ket isu iti us-usaren dagiti daduma nga churches iti panagiinnadal da kakabsat. Amon tayo nga adu dagiti churches tayo nga saan nga mabisita akan kanayon dagiti papastor tayo. Tadda dagiti regular nga visitation program dagiti papastor. Ket iti tiyempo nga awan digiti papastor, daytoy nga nanumo nga programa tayo isu iti tumulong kadagiti kakabsat iti panagiinnadal da. Ket agyaman tayo met kakabsat adda digiti daduma nga usarenda daytoy nga isu iti mangited iti guide kadakwada. Idi Sabado ket naawat ko iti maysa nga text message ni Pastor Salvador Yabres. Isu na iti nang bingay ng pisi-pisi iti tinapay iti biyag. Ta isu na iti nagsermon iti church tayo iti Northeast Luzon Adventist College. Ket inbaga na pastor ko na ti balasang ko isu iti nagisuro. Ket agyaman nakta uray pay dagiti agtutubo tayo kabsat ket agpausar ta. Ket ni Apo Dios iti mangbendisyon kadakwada. Ket no adda kada kayo kabsat iti agisuro met ket kayat iyo nga maaddaan iti simple nga guideline, outline iti Sabbath school lesson tayo every Sabbath. Ti kabsat yo ket intun ag-request kayo. Itidmi kakabsat. We are sharing outlines to be used by our Sabbath school teachers as well as the Sabbath school superintendents and district pastors. Agkararag tayo, kakabsat. Agyaman kami ama. Agsipod ta, inted mo manen kada kami dahil tugundaway nga agkakadwa kaming anak mo. Tapno, adalin mi itinapateg nga saom. Tapno maawatan mi ama, ket dawaten mi iti pamindisyon mo, babayan iti panangited mo kada kami, iti sirib ken iti tulong iti Santong Espiritu. Makita mi kuma, dayjay ragsak mi nga makipaset, iti gundaway nga inted mo kada kami, itinagan na po may sus dinawat mi digitoy. Amen. Itadadalin tayo kabsat ket managing for the Master till He comes. Adata yun iti lesson number 3. Ket iti paulo na kontrata iti panag-apagkapulong. Naadal tayo kakabsat iti naglabas adwang leksyon nga ni Apo Dios isu iti ama tayo. Iti Diyos nga akin kukwa iti amin. Iti Diyos anang parswa iti amin. Ket inbilang na tayo kabsat nga datayo digiti anak na. Gaput anak na tayo iti Diyos. Dayjay akinabaknang na makipag tagikwa tayo met kabsat. Iti prinsipyo ket no anya iti adda iti ama. Kukwa iti anak. Ket itata iti adalin tayo ket dayjay panag matalek tayo tapno
dayjay nga intalek ni Apo Diyos kada tayo kakabsat. Ket maitidmet nga nananay, ket may kumaday pa nagprogreso tayo. Iti paset nga mayulo kabsat, ket masarakan iti malakya stress, versikulo 10, na isurat ket basain tayo. Yegyo iti amin nga apagkapulong. Iti kamalig tapno adda ko mataraon iti balay ko. Ket padasendak ita iti daytoy kuna ni Hioba kadagiti buybuyot. No siyak jak tuluktan dagiti tawtawa iti langit. Ket ibuyat kunto ti bendisyon nga awan lugar a makalaon nga umawat. Kitain tayo kakabsat. Adda iti bilin ni Apo Diyos. Anya di bilin na, yegyo amin nga pagkapulo. Sa dino iti pangipanan, ti kakatungtong na ket Israel, iti pangipananda, iti kamalig, in the storehouse. Adda iti panggap na, tapno adda kumataraon iti balay ko. Laglagipin nyo kakabsat, nga idi katungtong ni Apo Diyos daytoy, the system was, dayjay a produkto da. Trigo man, anyaman nga produkto da, ket ikanda iti apagkapulo. Dagijay nga produkto da, ipanday iti kamalig in the storehouse. Iti panggap, tapno adda iti taraon iti balay ni Apo Diyos. Amun tayo nga iti balay ni Apo Diyos, kasapulan da iti taraon. Alain tayo kakabsat, iti adal tayo, kitain tayo iti background. Anya gamin iti pagkapulong. Iti daytoy a background kakabsat, alain tayo iti duwa nga example iti daan atulag, particularly iti libro iti Genesis. Ket umuna isu dayjay kapadasan ni Abram. Daytoy a kapadasan kabsat, nagsina ni Abram ken ni Lot. Pinili ni Lot dagijay plains ket napan iti syudad. Syudad iti Sodoma ken Gomorra. Ni Abraham napan ijay opposite direction. Apan ginubat dagiti ar-ari kakabsat, daytoy a syudad. Ket innalada dagiti tattao a kautibo. And one of the captives was the family of Lot, kanakan ni Abraham. Naidted dayjay damag ken ni Abraham. Itinaramid ni Abraham, inala namat digiti buyot na, ket apan na nga kinamakam, apan na nga ginubat, dagijay nga napan ng parmek ijay Sodoma ken Gomorra. In short, nangabak ni Abraham kadwa ni Apo Diyos. Idin nga agsubli, iti Genesis 14, versikulo 18 ken 20, na itid kakabsat, dayjay a kapadasan nga sinabat ni Melkisedek. Sino ni Melkisedek? Isu iti padi iti Diyos, iti kangtuan, the Most High God. Ket ditoy binindisyonan ni Melkisedek ni Abraham. Ket itinbaganan ni Melkisedek ken Abraham, bindito kuman ni Abraham iti Diyos iti kangatuan unay. Agtagikwa kadagiti langit ken daga. Ket bindito kuman ti Diyos iti kangatuan amang ngawat kadagiti kabusor iti imam. Ket ni Abraham inted na kenkwana iti apagkapulo iti isu amin nga anaalana. This is the first reference in the Biblia about tithe. Inted ni Abraham dayjay apagkapulo isu amin nga adda kenkwana.
To the victor, adda kakabsat, digay naala na nasamsam na. Ket idi kwininta na, inted na, sino nang itidan na, kini Melchizedek. Amun tayo kakabsat, nga ni Melchizedek, ijay baro atulag, ket awan sa bali, no saan, nga ni Apo Jesus. Ada iti may sangagayem ko, idi ket inusar na daytoy nga experience iti Biblia. And then he used it as the Melchizedek theory. Sana in kasaba kakabsat, nga isuna bilang pastor, ket mabalinnan nga alaen dayjay apagkapullo, ta kukwana dayjay apagkapullo. Kakunak, kabsat na nga laam ngay iti kasta nga kinapudno. Insight na dayto Genesis 14 verses 18 to 20 nga isu iti paset iti adal tayo. Ket sinuludsod ko kakabsat, sino gamin ni Melchizedek? In his heart, he knows who is Melchizedek. Ket kunak kanya na ang kadingan ni Melchizedek kay isu ni Apo Jesus iti daan na tulag. In baga na Hebreo nga, ni Apo Jesus ni Melchizedek, weng kunana. Then I said to him, pudno nga ni Melchizedek, inawat na dayjay apagkapullo nga nag-inted ni Abraham, ta ni Melchizedek ket isu Dios. Ti apagkapullo kukwa ni Apo Dios. Ket adda iti karbengan ni Melchizedek nga umawat kadayjay nga apagkapullo. Then I warned him, I said, no, sika, ken sino man pa'y a tao, ket awaten na, ket tagikwaan na iti apagkapullo, at his own decision, and disperse it at his own decision to kunang. He is placing himself in the place of God. Iti inbaga na kakabsat ni Melchizedek, blessing. Ada iti mi kaduamet nga example nga naited dito'y kakabsat. Example ni Jacob. Amun tayo nga ni Jacob, apo ni Abraham. Tati ama ni Jacob, isu ni Isaac. Kit ni Isaac, isu iti anak ni Abraham. Amu tayo kabsat dahil kapadasan ni Isaac ken ni Rebecca. Idi naganak da iti singin ni Iso ken ni Jacob. Ni Jacob isu iti binindisyonan ni Apo Diyos. When binindisyonan naman ni Iso, ngem gapu iti pa nagpamati ni Jacob. Jacob received the birthright. Ingga nakakabsat nga kasapulan nga ni Jacob pumanaw. Because his brother Esau gave a threat in pantana iti biyag ni Jacob. Iti panagtaray ni Jacob. Iti banog ni Jacob. Nakadanon kakabsat iti maysa nga lugar. Ket innala na iti maysa abato nagidda. Ijay pa nagturog na, imay kenkwana iti maysa atag tagainap. Idayjay atag tagainap, nakakita iti maysa nga agdan. Iti ungto na ijay ngato, ijay langit. Iti ungto na dito'y ijay baba, ito'y daga. Kit nakita na nga digiti anghel, umuli ken umulog kadayjay nga agdan. Ket nakita na nga iti rabaw dayjay agdan. Adadjay iti Diyos. Idin agraing nangaramid iti tulag. Basain tayo kakabsat, di kapadasan ni Jacob. Iti Genesis 28 verses 13, 14, sa tayo tumapan iti 20 hingga na 22.
Kastoy kakabsat iti naisurat. Siyak ni Jehova a Diyos ni Abraham nga amam, ket ti Diyos ni Isaac. Iti daga a nagiddaam ited kuken ka ken dagiti kapututam. Ket dagiti putut mo kasdadanto dagiti taptapok iti daga. Ket agwaras danto iti laod ken iti daya ken ti amyanan ken ti abagatan. Ket iti amin a pampamilya ditoy lubong mabindisyonan danto ken ka. Ket dagiti kapututam. Ket ni Jacob nagkari iti maysa a kari. Ket kinunana no addanto kumati Diyos kanya. Ket salwadan na iti daytoy adalan a papana. Ket ikanak iti taraon ko ken pagananay ko. Tapno agsubli ak asisak kapapia iti balay ni Ama. Ken ni Jehova isunto iti Diyos ko. Daytoy abato nga rod. A pinatakder ko at teddek. Isunto ti balay ti Diyos. Ket dagiti amin ited munto kanyak. Ited kunto adi agkurang iti apag kapulong. Subyen tayo iti title kakabsat, iti leksyon tayo. Kontrata iti apagkapulong. Iti kontrata, isu kakabsat iti legal agreement between two or more persons or parties, especially one legally enforceable. So, at datoy di kontrata. Umuna, nakikontrata ni Abram ken ni Melchizedek. These are the parties. Iti inkari ni Melchizedek, isuna ni Apo Diyos, ken ni Abram, bendisyon. Bendisyon ang kanto. Iti inkarimat ni Abram, ken ni Apo Diyos, amin a bendisyon nga ited mo kanya. Ited kunto, iti matalek nga pagkapulong. Apan tayo iti kapadasan ni Jacob. Ni Jacob, the other party, ni Apo Diyos is the first party. Apay ngayong bagak ni Apo Diyos is the first party. Tapno maamuan tayo kapsat nga daytoy kontrata iti apagkapulong. Umun-una dayjay bendisyon. Sa mangited, dayjay na bendisyonan iti apagkapulong. Saan kakabsat? Nga mangted ka iti apagkapulo, tapno mabendisyonan ka. It is in the reverse. No alaan tayo, kunana ni Jacob, ket no ited munto iti taraon ko, ken ikanak to iti pagananay akawis ko. That is the condition. Lord, if you give me my food and my clothing, isublikto iti di agkurang apagkapulukin ka. Kitaan tayo kakabsat. Nga dayjay ket isukuma iti kitaan tayo. Umuno na ni Apo Diyos itid na ti bendisyon. Apay ti Diyos isu ti ayat. Ken apay si ka iti anak ni Apo Diyos. Intun no gapu tayo ayatin na ka ni Apo Diyos. Ket binindisyonan na ka ni Apo Diyos. Your response in the contract is kas di response ni Jacob. Isublik token ka iti di agkurang nga apagkapul. Daytoy kakabsat iti insuro iti Biblia kada tayo. Insuro ni Apo Diyos kakabsat nga ited na dayjay bendisyon. Insuro ni Apo Diyos kakabsat nga ited na dayjay na anay nga kasapulan tayo. Insuro
ni Apo Diyos kabsat. Nga digiti amin nga pagkasapulan tayo itid na. Idjay itid tayo met dayjay matalet nga apag kapulong. Anya iti masapul kakabsat nga isubli tayo dayjay apag kapulong. Is it the gross or the net income? Kitaan tayo. Iti General Conference Tithing Principles and Guidelines, page 22. We read, tithe should be computed on the gross amount of a wage or salary earner's income before legally required or other employee-authorized deductions. This includes federal and state income taxes, which provides for services and other benefits of responsible citizens. Contribution to the Social Security may be subtracted. Dito kakabsat, di kita'y employed. Especially when we are employed with the denomination. Iti takder tayo kakabsat. The tithe is computed from the gross. From the gross. Sakbay nga maideduct dagiti social services, SSS. Sakbay nga maikat iti tax nga iti BIR. Intun no na ala dayjay nga anak ni Apo Diyos, dayjay asweldo na. What he will have to do is give the tithe. Intun no mangitid iti pagkapulo. Di soludsod, pangitidam. Di memory verse tayo ko na yegyo amin nga apagkapulo iti kamalig. That's the order. Iti kamalig. The storehouse. Tapno adda ko mataraon iti balay ko. Una ni Apo Diyos. No alagan tayo iti setting kakabsat. The storehouse is in Jerusalem. Dito iti background na. Tati temple adda iti Jerusalem. Adda kakabsat dagiti na duma-duma nga places of worship. Kaslala ko na isurat akas kapadasan ni Apo Jesus iti Lucas 4:16. Nga kas ugali na ni Apo Jesus na pantial daw panaginana. Ijay sinaguga sa dino, ijay Nazaret. Numapantayon, adadtoy ni Apo Jesus, adadtoy ni Maria, adadtoy ni Jose nga ina ken amana. Idi nga mapanda kakabsat, ijay sanctuary. Tapno apanda nga agdaydayaw ken Apo Diyos. Tugot da, dayjay apagkapullo da. Dayjay meten nga naitid, ijay sinaguga. Sa dino, ijay Nazaret. At dantumot iti system da, nga mapan maala kolektaen ket ipanda ijay storehouse, ijay Jerusalem. Let us remember this. Agyaman nakakabsat digito nga kapadasan ket no simrek iti kapanunutan digiti anak tayo. Amuda iti pangitidanda. I had a conversation with our eldest son, ni Elisil Car James. Binindisyonan ni Apo Diyos, he's working as a doctor. I'll tell you the place. He's working with the Aramco. Ni Elisil has dimakkel kakabsat
naobserbaran na iti pamindisyon ni Apo Diyos iti pamilyami, gapu iti dayay kontrata iti apagkapulong. I always told them, as a minister, we live as a family from the holy money, the tithe. I always tell them, nga dagitiyay nga inted ni Apo Diyos intalikda, true, dayay sweldo iti ni daddy da, sweldo ni mami da. We cannot just spend it kaday gus kayat mi kakabsat. We have to consider it. It is a holy money, tithe. Idin nga isunti addan iti pagsapulan na. He returns his tithe. Agyaman nakta, adda iti tungtungan dang agasawa ni Sally. Ni Sally iso iti mangited ijay church. They are giving their tithe ijay Northern Luzon Adventist College Church. Nagtungtung kami kada ito anak ko kat. Barok ko na. Apay nga di mo nga ited daytoy tithe iti mission. Munti ko na di barok. Dadi ko na iti isursuro yo ipan mi ijay kapilya. Dajay kapilya iyagdanto iti mission. Saan nga ited mi nga diretsyo dita. Meaning, no kakabsat, amu tayo, nga dayjay nga apagkapulo, kontrata, binindisyonan na ka ni Apo Diyos, binindisyonan na Apo Diyos, binindisyonan na tayo amin ni Apo Diyos, simrek tayo iti kontrata. Gapo ka dayjay nga bindisyon ni Apo Diyos, usarin tayo dayjay a kontrata ni Jacob. Isublik to iti matalek nga pagkapulong. Apay, alain tayo manin iti background kakabsat. Idi nga sumregen iti Israel. Idjay Kanaan. Daytoy a kontrata ni Abraham. Daytoy a kontrata ni Jacob. Isu kakabsat iti basis iti panagbiag dagiti anak ni Apo Diyos idjay na ikari at dagadya Kanaan. Tapay, idin abingayen ni Josue akasbilin ni Apo Diyos dayjay daga. At dalaeng kakabsat iti 10 maysa kadagiti 12 at tribo ang nagbibingay. Ti tribo ni Levi, the Levites, the priest, awan iti bingay da ijay adaga ana ikari. Adda iti system kakabsat. Adda iti system nga inted ni Apo Diyos. Dagitoy nga 10 maysa at tribo. Suportaran da iti trabaho ni Apo Diyos through the ministry of the Levites. Anya iti pagbiagan dagiti Levites, dagijay a pagkapulo nga ited dagiti 10 ket maysa nga tribo iti Israel. Isu nga kabsat nga dayjay a system isu ti usared iti church tayo. Maragsakan kay kadino kas pangirigan ko ma adda iti pastor tayo, active worker. Nga iti Sabado, adda diyang agsersermon. Nga manipod iti Domingo, ingana iti Biyernes, ag tricycle driver, wenno taxi driver, wenno jeep driver, wenno apan agilako di palengke, wenno aglako ti agas. Apay, tadayjay kakabsat, dayjay tribo iti Levita, the Levites, they have no other work except to attend
to the work of God in the temple. Usaran ni Apo Diyos tilibita nga mang bendisyon. Spiritually, kadigito'y nga sangapulo ket may sa atribo. Digito'y sangapulo ket may sa atribo nga binindisyonan ni Apo Diyos. Spiritually, material, physically. Isublida met da matalag nga pagkapulo. Tapno adda iti pagbiyagan dagiti libita. Isungot ti kunana ni Apo Diyos, yagyo amin dagiti apagkapulo iti kamalig. Tapno adda iti taraon iti balay ko. Dagitjay nga agtrab-trabaho iti balay ni Apo Diyos. Masapol nga adda iti taraon da aggapu. Kadigiti binindisyonan ni Apo Diyos nga anak na. Awan kumakabsat. Dagiti anak ni Apo Diyos, sika kanisyak, nga aglangan amang ited ti matalek nga pagkapulo. Awan kumamay, kada kami apapastor, iti addapay iti sabali pagtrabahuan na, laksid kadayjay panangayab ni Apo Diyos, nga mangpakan, mangtrabaho, iti trabaho na. We are going out of the contract nga inted ni Apo Diyos. Amo yun, rumor tayo kadayjay contract kakabsat. Iti pagyamanak, adda digiti kakabsat, nga intunno intedan di matalek nga pagkapulo. Iti bagada pastor awang bibiyang min. Inted min dayjay pagkapulo. No usarin nyo nga matalek iti trabaho na Apo Diyos. It's okay with us. Then they will say, gitnuhang kayto nga agserbi a mataleg. Ni Apo Diyos ton, ti makammo kada kayo. Contract. No kitain tayo kakabsat, dayto ng eleksyon tayo, we'll put it in a very simple explanation. Ni Apo Diyos nga isu iti ama tayo. Bindisyonan na iti anak na. Sika kiniti siya. Akas iti karina nga panang bindisyon na kini Abraham, kini Jacob nga inadal tayo. Ket gapot na binindisyonan na ka ni Apo Diyos. Usaren tayo dayjay a contract nga inted ni Jacob, the second party of the contract. Nga no ikanakto ti tarawon, ikanakto ti pagananay. Kaya nang saon, apo no bindisyonan nakto, ited kuntuken ka, dayjay nga apagkapulo. Tithe is 1/10 of the increase or income. Ulitin tayo sa tithe is 1/10, 10% of the increase or the income. Sa dino ti pangipanan, dahil nga pagkapulo, we will have to bring the tithe to the storehouse. Where is the storehouse? The storehouse is the place where the ministers are to be paid. Again, let's go to our system. Gapo kakabsat na membro iti Northern Luzon Mission. Da kami nga membro ti Northern Luzon Mission, we return our tithe. Whatever church you go to during the Sabbath, dayto nga tithe nga naurnong. Amin a tithe. All the tithe awan ti mabati iti local church. Iti mabati iti local church, it is 50% wenno kagudwa iti offering. Ti offering isunto adalin tayo no may ngalawas kapsat. All the tithe nga nakolekta, itatako man niya into bigat. Sa di man ti pakigimungam kapsat, nang itid ka ti pagkapulo. Dayjay nga pagkapulo nga naited ijay nga church nga nakigimungam, makolekta
ket makolekta kakabsat nga mapan iti treasury iti mission tayo, Northern Luzon Mission. There is a system. Itat kakabsat, nalaka iti system. Ta saan nga kasla idi, nga apang ka iti mission, nabilang de, no, di sweldo kumakat 10,000, nabilang kakabsat, 10,000 kabil dati envelope. Aglinya kami idi, iti treasury, iti cashier, pirma kami. Yayan. Itatasanan kakabsat. Dagiti pa pastor, they have already their ATM. Ket dayjay nga bangko nga napili da, is it either Philippine National Bank or Metro Bank. I-deposit kakabsat iti misyon. Ket digitoy nga pa pastor, no kuma, ni Pastor Bendo Timas na assign iti Central Tarlac District, he can withdraw his salary from any bank. Any bank. Urino de Manila, he can withdraw dayjay nga sweldo na from any bank. Kasjay iti system tayo kakabsat. Anya iti purpose na. The tithe that you and me give is for the support of the ministry. For the support of the ministry. Is it right that you, as the tithe giver, as me, as a tithe giver, demands kadayjay nga mangus-usar, kadayjay nga apagkapullo tayo? The right service? No siya kakabsat, iti ibagak kadagiti trabahador idi. It is between you and God. Kadayjay nga pagkapuluko ko ni Apo Diyos. Iti pangalalaam, iti panagbiag mo ko na kadayjay nga trabahador. When I was talking to the ministers, you are living from the tithe kuka ni Apo Diyos. Ket ni Apo Diyos santo nga agkurang. Ket saan kantumit nga agkurang. Iti dawdawaten laeng ni Apo Diyos. Go back to the system. The system was dayjay nga pagkapullo agpaay kadagiti libita ket awan iti sabali at trabaho ti libita no saan nga dayjay ministry nga inted ni Apo Diyos. Wen ipagkatay mo, adamo pinirmaam kabsat pastor. Nga maapay-apay nga, adalat ta dagiti papastor. Nga saan da, nga suruten dagiti pinirmanda. To me, it is a mockery with the contract. Ket ni Apo Diyos, sana maturo. Kitaan tayo kakabsat. The last quotation nga inusar ti pagleksyonan tayo is from Ellen White, Testimonies to the Church, Volume 4, page 474. Basahin tayo. If all the tithes of the people flowed into the treasury of the Lord as they should, such blessings would be received that the gift and offerings for sacred purposes would multiply tenfold, and thus the channel between God and men would be kept open. Anya ti pagbagana. Binindisyonan na ka ni Apo Diyos. Binindisyonan ni Apo Diyos. Intun no babaen iti matalag nga panakipasit tayo kaday toy nga kontrata. The tithing type. The tithing contract. Andiyan pa nakipasit tayo. Isubli tayo di matalag nga pagkapulong. Kunana ni Ellen White, ni Apo Diyos, bindisyonan na dayjay anangited tenfolds.
tenfolds. Thus, kunana, dayjay nga channel between God and man would be kept open. Is this true? Many years ago, a young man by the name of William was walking down the street. Ada ti basit nga bagna, ket nasabat na kabsat, iti maysa nga lakay, ket kunana, William, where do you think you're going? Ket kunana, I'm going to find my life. I don't have future here. Kunana di lakay, remember this. Be faithful with your contract with God. Nagtuloy ni William. Idin nga nagtrabaho ni William, he was making soap and toothpaste. He remembered the advice niya lakay. Anya daytoy nga kontrata. So he searched his Bible. And in the Bible, he learned dayjay nga tithing contract. He read the memory verse tayo, Malakay 3 verse 10. Tinaramid ni William from the first product, dayjay naglakwan na, inted na, de matalik nga pagkapulong. God blessed him, William gave. God blessed him, William gave. God blessed him, William gave. And William became one of the richest men in the world. He is no other than William Colgate. No binindisyonan ni Apo Diyos ni Abraham. No binindisyonan ni Apo Diyos ni Jacob. No binindisyonan ni Apo Diyos ni William Colgate. Kindagiti daduma nga amom personally. Ni Apo Diyos will do the same with you. Laglagi pa. Yeg mo iti apagkapulo. Ijay kamalig ni Apo Diyos. Tapno adda ti taraon iti balay ni Apo Diyos. Ti kari ni Apo Diyos luktanan to ti tawa ti langit. Tapno ti bendisyon nga itid na kinkakabsat. Awan to iti lugar nga makalaon. May God bless you so abundantly. May God bless you nga dayjay rukod na ket aglipyas iti kupam. Si pupusek dagiti pagikabilam ti bendisyon. Tapno adda iti maitid mo. Remember, you are with a contract with God. I am in contract with God. What contract? The tithing contract. Agtultuloy kumadya bendisyon ni Apo Diyos ken ka. Agkararag tayo kapsat. Agyaman kami Ama. Ti ayat mo ket saan tong agibos. Iti bendisyon mo ket saan mintong marukod. Agyaman kami Ama. Tagtultuloy ngit ited mo digiti kasapulan mo. Tulungan na kami nga agmatalek o Diyos nga ramidin mi dayti paset mi ka dayto nga kontrata. Nga ti panang isublimi iti pagkapulo. Agpaay iti taraon iti balay mo. Agyaman kami. Bendisyonan na kami nga rudo Diyos. Bendisyon iti salunat. Bendisyon iti na materialan. Nang nangruna iti bendisyon ti na espiritual. Tinagan mo iti madadayaw Ama. Itinagan niya po Mesos. Dinawat mi digitoy. Amen. Amen. Nagayat ni Apo Diyos. Sobra iti panagayat na kakabsat. Agtultuloy kuma, dahil nga bendisyon na ken ka. Maminsan pa, Happy Sabbath.